Jo ko Tuliram Ronghang nai pangreng ametha ne kang-u loklelo abangke Karbi atum la-an akilu pukoklo. Eviction ji pu anta eviction thek abangke konatsi nangtum ne kethek pu la-an akilu amonit le pukoklo. Lu ta lupik Tuliram Ronghang pu amonit ke. Koson arong ne. Bang ahidam chetondun phok ala Himanta Biswa Sarma ahidam chetondun phok. Ne laso video kelang ateng ne hedi amonit atum ekdom thupongpong thululun tungrelo. A video download ji pulo download no dak. Amatsi screenshot dun kle ya. Komat ne labangso video langlongle langle pute hedi. Em comment along nanglitum bor nangchipidun non neli WhatsApp along pen a link nang share po lang oi. Langlongle lang atum pute poja le he. Mane ning kangpik abangso video kelang hedi. Lake non het jong lang patumi lom ta kali lang bon non het jong lang. Karbi atum la-an akilu pukoklo. Oko. Koson arong lo charju lun bo ma Karbi Anglong arat atum ta ho. Charju nangne bo. Komarli lason ya ke chokchelo hu.